Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аҟәа иаатит Владимир Тхапсаев ихьӡ зху Нхыҵ Уаԥстәылатәи атеатр агастрольқәа. Ахәаԥшцәа иддырбараны иҟоуп х-спектакльк. Нанҳәа 30 разы Гәыӡера имҩаԥгахоит Николаи Смецко ипарк «Амш». Амшын аԥшаҳәа иаԥну абаҳча аиқәырхара иазырхо апроект аҿы иазгәаҭоуп еиуеиԥшым акультуратә усмҩаԥгатәқәа. Москва имҩаԥысит амилаҭтә традициақәа рҷыдарақәа рдырреи реиқәырхареи аҿар реинырреи хықәкыс измаз амузыкатә хәылԥазы. Имҩаԥысит Аԥсны афырхаҵа Салыбеи Арӡынба игәалашәара иазку 50-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа еидызкыло аԥкьаҭмпыл азы атурнир. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Олег Барцыц зхадараҿы дыҟоу Аԥснытәи аделегациа Дамаск иҟоуп. Аделегациа иалоуп Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩба, афинансқәа рминистр Саид Гәыбаз, адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Ираклий Ҭыжәба, Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Ибрагим Аҩӡба. Аԥснытәи аделегациа Дамасктәи 63-тәи жәларбжьаратәи аиармарка иалахәхоит. Аганқәа наҟ-аҟтәи аинтерес змоу аусхкқәа рҿы аусеицура азҵаара иалацәажәараны иҟоуп. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Хҩык ахәыҷқәа аҭахеит, 12-ҩык рҟынӡа ааха роуит Украинатәи аԥырҩы дызҭам ахархәага аԥҽыхақәа Краснодар ахәыҷтәы центр иахьақәҳаз иахҟьаны. Ашьҭаҵарҭатә хыбрақәагьы амца ркит, ааха аиуит иара убас Краснодар Озон алогистикатә центр. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара амш аҽны Аҟәа имҩаԥысуеит «Музыка гордых» захьӡу афестиваль. Агала-концерт аҿы асасцәа ирзыԥшуп амузыкатә ҳамҭа, аԥсуа, аурыс шәаҳәаҩцәа еицынарыгӡоит ашәақәа. Ари амш аҽны асценаҿы дықәгылоит Николаи Расторгуев, иара убасгьы егьырҭ агәыԥқәагьы. Владимир Путин Хьыбла Герзмааԥҳа акультуреи аҟазареи рҿы лусуреи лылшамҭақәеи рзы аорден ланеишьеит. Хьыбла Леуарса-иԥҳа Москва ақалақь жәлар рартистцәа Станиславскии Немирович-Данченкои рыхьӡ зху Москватәи академиатә театр артистка, авокалистка лылшамҭақәеи шықәсы рацәалатәи лусуреи рзы аорден ланашьоуп ҳәа аҳәоит атекст аҿы. Аԥсны ауаажәларратә палатаҿы раԥхьаӡа акәны ауаажәлар рыҿиараҿы рлагала ду азы аршаҳаҭгақәеи аџьшьаратә шәҟәқәеи рырҭеит ҳаҭыр зқәу апалата алахәылацәа Сократ Џьынџьал, Людмила Лулуа, Наҭела Акаба. Иара убасгьы апалата алахәылацәа дырԥылеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Виачеслав Гладков. Ирылацәажәеит асоциал аԥшьгарақәа рыҿиареи Аԥсни Урыстәылеи руаажәларратә еиҿкаарақәа рыбжьара аԥышәа аимдареи ирызку азҵаатәқәа. Два руководителя общественных организаций Абхазии приняли решение и на неделю съездили в Россию. Они посмотрели, как выстроено взаимодействие общественной организации, Министерства здравоохранения, Министерства социальной защиты, как организовано тьюторское сопровождение в школах, как формируется поддержка семей, когда от момента диагноза до и момента взросления. Потому что одно дело, когда ребенок, а старше 18 лет уже по закону взрослый, и здесь возникает очень большая проблема для семей, потому что семьи по факту остаются одни с этой очень большой проблемой в зависимости от того или иного заболевания. Я надеюсь, что вот завтра мы с ними встречаемся. Надеюсь, что вот эта поездка, она превратится в два больших проекта, которые станут образцом для других общественных организаций в качественной работе. Одна общественная организация из Очамчырского района, вторая из Гальского района. «Аԥсҭазаара абаҳча», абас ахьӡуп Агәыӡера аҳабла амшын аԥшаҳәаҿы ишьҭоу аҵарауаҩ Смецко ихьӡ зху абаҳча аиқәырхара иазырхо апроект. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны, нанҳәа 30 разы раԥхьаӡа акәны имҩаԥгахоит Смецко ибаҳча амш. Иазгәаҭоуп еиуеиԥшым акультуратә усмҩаԥгатәқәа. Спутник Аԥсны имҩаԥнагаз апресс-конференциаҿы уи аиҿкааҩцәа азааҭгылеит апарк аиқәырхаразы иаԥшьыргаз апроект. Николаи Смицко ихьӡ зху Агәаӡаратәи апарк аҿы ирызҳауеит хкы-хкыла аҵлақәа. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы дара реиқәырхара анаҭахызгьы ыҟан. Уаҟа инхо ауааԥсыреи ҳареи ҳаидгылан ари апарк аҿы иара амҩа ианаҳҵарц ҳаӡбеит, лҳәоит аиҿкаара «Агәаӡара» адиректор Русудан Кобиакова. Лара лажәақәа рыла, «Аԥсҭазаара абаҳча» апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны абаҳчаҿы имҩаԥгахоит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Уи инаҷыдангьы апарк аҩныҵҟа иҟаҵатәу аусурақәа маҷым, араион анапхгарагьы адгылара рынаҭеит. В прошлом году я очередной раз попыталась пообщаться с администрацией нашего района, предложив им начать этот процесс восстановления парка. И это совпало с тем, что конкурс «Созидатели Абхазии» был объявлен. Мы эту заявку от поселковой администрации подали на грант. Собрали команду чудесных наших агудзерских инициативных жителей. И таким образом, написав заявку и выиграв в этом конкурсе, смогли начать реализацию. Уажәы ааигәа аҵла шьапқәа ԥхьаӡаны адыргақәа рырҭеит. Унадыххылан аҵиаақәа еиҭауҳар ҟалаӡом. Араҟа еизырҳалатәуп апарк иашьашәалоу аҵлақәа ҳәа азгәаҭан апресс-конференциаҿы. Я видела и вижу этот парк как тот объект, который необходимо сохранить не только с экологической точки зрения, хотя это очень важная составляющая, это лёгкие Агудзеры, лёгкие Гулербского района, деревья, которые высаживал Николай Николаевич, очень ценные, он их привозил со всего мира, и они определённый микроклимат создают там. Но для меня ещё важна это именно историческая составляющая, и я очень хотела подчеркнуть в этом проекте то, что нам необходимо сохранять это наследие. Вот в этом моменте немножко были сложности, поскольку «Созидатели Абхазии» конкурс — это социальные проекты, и в первую очередь они направлены на то, чтобы люди в этом участвовали, жители Агудзеры, района, их необходимо привлекать, и на самом деле без их участия, без того, что жители Агудзеры вставали с нами рядом и помогали нам всё это осуществлять, мы бы точно не справились. Ну. Иҳәатәуп, нанҳәа мза 30 рзы раԥхьаӡа акәны ишымҩаԥгахо Смицко ипарк амш «Аԥсҭазаара абаҳча» захьӡу. Уи хықәкыс иамоуп абиԥарақәа реидкылара, еиуеиԥшым акультуратә усмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Ари апарк аҭоурых ду змоу акы акәны иҟан, арахь иаауан еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, имҩаԥыргалон еиуеиԥшым аиԥыларақәа, ҳаргьы уи атрадициа хацҳаркырц ҳгәы иҭоуп ҳәа азгәарҭон апресс-конференциа иалахәыз. На одном этом маленьком небольшом участке, который Смицкой, собственно, основал, в дальнейшем развивалась и наука, СФТИ расположен один из частей там, и очень большой культурный литературный пласт. Рядом с парком расположены были дачи наших абхазских известнейших писателей, поэтов. И с России, то есть тогда это Советский Союз, да, из Москвы у нас там располагались дачи Симонова, Евтушенко, Мержанова и очень многие другие приезжали, общались, и они там жили. Основоположник абхазского алфавита Дырмит Гулия имел там дачу. Иван Тарба. Постоянно приезжал Фазиль Искандер. То есть там было настолько сосредоточие интеллигенции, что нам очень хочется при возрождении парка дать толчок возрождению всей Агудзеры в целом, как вот такого культурного места. Ҳагәҭакқәа маҷым, апроект аусура иахьагьы еилашуеит. Апарк ахаҿра арԥшӡаразы имҩаԥаагоит еиуеиԥшым аусурақәа, иҳаргылеит атәарҭа ҭыԥқәа, агәамсамҭа ԥсарҭақәа, еиҭаҳҳаит аҵлақәа, иара убасгьы хықәкыс иҳамоуп аинформациа кыдҵара ҳәа азгәарҭеит апресс-конференциаҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа иаатит Владимир Тхапсаев ихьӡ зху Нхыҵ Уаԥстәылатәи атеатр агастрольқәа. Иазгәаҭатәуп Аԥсуа театри Нхыҵ Уаԥстәылатәи атеатри наҟ-аҟтәи ргастрольқәа 50 шықәса зхыҵуа аҭоурых ду шрымоу. Раԥхьатәи агастрольқәа мҩаԥган 1976 шықәсазы, уи ҩ-театрк анаҩстәи рҿиаратә еимадарақәа уасхырс ирзыҟалеит. Иааизакны ҳтәылаҟны иқәдыргылараны иҟоуп х-спектакльк. Нанҳәа 23 рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр асценаҿы иқәыргылан Газданови. Нанҳәа 24 рзы иддырбоит аспектакль «Демоны», нанҳәа 25 рзы «Отелло». Мы взяли «Газдановы». Это спектакль, который объединяет всё постсоветское пространство, ну и большой семьи Газдановых, которая в итоге стала на всю СССР известная история. Что касается «Демона», такая история, когда добро хочет, чтобы зло стало добром. Что касается «Отелло», Шекспир, он везде Шекспир. Шекспир может поднять человека, поднять труппу или растоптать труппу, дать возможность остаться в истории или не остаться в истории. Аԥсуеи аурыси музыка ахәылԥаз атрадициақәа рышьҭыбжьқәа Москва имҩаԥысит. Акультуратә центр «Меридиан» азал маҷ аҿы аԥсуа музыка ӡырыргеит Беслан Сым-Сым, Асҭамыр Кәарҷиа, Абзагә Ҵәыџьба, Инал Муриев, Урыстәылатәи Москонцерт ансамбль алахәылацәеи. Ахәылԥаз еиҿкааҩцәас иамоуп Москва акультура адепартамент аҿар рхеилак, Аԥсны арҿиаратә ҿар реидгыла, жәлар рдипломатиа ацентр. Аконцерт амҩаԥгаразы аҭыԥ азнархиеит ацентр «Меридиан». Уи азы ацхыраара ҟанаҵеит Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа. Аҟәатәи аексперименталтә патологиеи атерапиеи рыҭҵаарадырратә институт 99 шықәса ахыҵит. Иара аартын 1927 шықәсазы. Ари аамҭа иалагӡаны авирусқәа аҭырҵаауеит, ахәшәқәеи алаҵақәеи аус рыдырулоит, абиологиеи амедицинеи ирызку агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Уи адагьы иԥыршәоит аҿара аген. Араҟа ирааӡон акосмос ахь идәықәырҵоз амаамынқәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аинститут ааха ӷәӷәа иуит, аха егьа ус иҟазаргьы, иахьа аусбарҭа аиҭашьақәыргылара алыршахеит. Амаамынқәа рааӡарҭаҿы иҭакуп 500 инареиҳаны. Уажәы ишәыдаагалоит ааигәа иҭыхыз анҵамҭақәа руак. Иблахкыгоушәа ԥыџьаԥла иҭаҳәҳәоу амаамын ааӡарҭа аӡәырҩы еицырдыруеит. Ашьыжь 11 асааҭ рзы араҟа ҳҭыхрақәа хацҳаркит. Ари аамҭазы амра ашәахәа хаа рхаԥхо, хәыҷи-дуи ашьшьыҳәа амҩа ахыҵра иаҿын. Лабҿаба ирбарц ирҭахыз аԥстәқәагьы еилҟьа-еилӷәыцәӡа асасцәа ирзыԥшын. Москва, Санкт-Петербург, Новосибирск, Краснодар аԥсшьаҩцәа ахьынтәаауа ақалақьқәа ргеографиа акыр иҭбаауп. Если сравнить тот год, ну, позапрошлый и этот, питомник преобразился, лестницу, смотрю, обновили, обезьяны были такие, как бы, ну, активные. Аҟәатәи амаамынқәа рааӡарҭа аԥҵан 1927-тәи ашықәсазы. Апитомник иаҵанакит ахирург, атәылаҿацәҵааҩ, апрофессор Остроумов ԥыхьатәи инхарҭа. 1958 шықәсазы апитомник абазаҿы иаԥҵан аексперименталтә патологиа атерапиа рзы анаука-ҭҵааратә институт. Абраҟа ауп адунеи аҿы раԥхьаӡа акәны иахьыргылазгьы амаамын абаҟагьы. Иахьазы ара ирымоуп хкыла еиԥшым амаамын хылҵшьҭрақәа. Ауаа реиԥш урҭгьы ыҟоуп. Зны иҟазшьа бзиоуп, зны иҟазшьа бзиаӡам. Абарҭ аԥхьатәи ижәбо амаамынқәа, макаки резусы, урҭ абас уахьрыхәаԥшуа, нас ҭынчӡа итәоуп, аха секундк ала рҟазшьа рыԥсахыр ауеит. Ҳәарада, зегь раԥхьаӡа анҭ адуқәа, павианы гамадрила захьӡу, урҭ есымша урхылаԥшыроуп, урҭ алым иашьҭаланы ирфар, иршьыр ауеит. Убри азы ҳархылаԥшуеит агәыԥқәа аныҟоу, убырҭ рааигәара инеирц азыҳәан. Ҳәарада, нас сара хаҭала иаҳа исгәаԥхо абра иҟоуп акапуцинқәа захьӡу, даара иԥшӡоуп, хаҿсахьала уахьрыхәаԥшуа, ауаа иреиԥшуп цәгьала. Японские макаки ҳәа иҳамоу даара иԥшӡоуп. Агьырахь апавианқәа ҩ-хкык иҳамоу даара иџьбароуп, рааигәара инаҳашьҭӡом ауаа. Ирацәоуп аԥсҭазаара иаладырҵәарц ирҭаху агәҭакқәа. Урҭ рыбжьара аекспозициа асовет аамҭазы иахьыҟаз аиагара. Рыдгьыл ҵакыра амҽхак ҭбаауп, ҽааны нанҳәа мзазы 100 шықәса азгәарҭаран иҟоуп. Ҳалагоит аилацәажәара, нас ара анаука аганахьала иҟарҵаша, ҳара амузеи ҳамоуп, анаука-ҭҵааратә музеи, уи аганахьала, аҭоурых аганахьала иҟаҳҵо ҳалацәажәарц ҳҭахуп, ҳара ҳконференциа шымҩаԥысуа. Ҳәарада, уи аҭоурых аҿгьы сара саналацәажәо исҳәоит, изыбзоуроу абраҟа аартра, ҳәарада, Нестор Аполлон-иԥа Лакоба ибзоурала абри аинститут, абри апитомник аатуп. Аԥхын аҭааҩцәа рзы рышәқәа аатуп асааҭ 10 20 инаркны 10-нӡа. Имаӡам ҳтәылазы абиуџьет ахашәала рацәа алазгало хырхарҭаны ишыҟоу акурорттә аамҭа. Адунеи аҿы ирацәоуп аҭыԥқәа ауаҩы гәахәарыла иԥсшьара аамҭа ихигар ахьалшо. Аԥсны акәзар, аԥшӡарала ирацәаҩны абзиабаҩцәа арҳахьеит. Аԥсшьаратә сезон аҟынтә инхаз аамҭа иалагӡаны уи иҭышәынтәаланы имҩасып ҳәа агәыӷра ыҟоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ельдар Дамиров, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Аԥсны аҵара аминистрра аԥсуа школқәа рзы арҵагатә шәҟәқәа рызшара иалагеит. Аҵара шықәс ҿыц иалагаанӡа ашколтә библиотекақәа ирыҭазаауеит 20 нызқь рҵага шәҟәы. Дара зегьы ҿыц еиҭаҭыжьуп ҳаамҭазтәи ашколтә программа инақәыршәаны. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистр есышықәса еиԥш аҵара шықәса алагамҭазы Аԥсны иҭыҵыз ашәҟәқәа ашколқәа рҟынӡа рнагара азыҳәан аҵарахәшақәа рыҭара мҩаԥысуеит. Ҩымш ирылагӡаны аҵарахәшақәа ирыҭахоит 20 нызқь инеиҳаны ашәҟәқәа. Ара иҟоуп ашәҟәқәа еиҭарҿыцыз, еиҭаҭыжьыз ашәҟәқәа, иҟоуп иара убас аԥсуа бызшәа аабатәи, ажәбатәи акласс ҳәа ицозҭгьы сынтәа иара шәҟәы ҭыжьуп еиҩшаны, аԥсуа бызшәа аабатәи акласси аԥсуа бызшәа ажәбатәи акласс ҳәа. Иара убасгьы акыр шықәса иззыԥшыз ашколқәа рҟны аҭахра ыҟан аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәан аԥсуа литература абыжьбатәи аклассгьы еиҭаҭыжьны, иҭыжьны иахьа ашкол хәыҷқәа рҟынтә инагахоит. Убри аҟнытә ари ахырхарҭалагьы аҵара аминистрра аус ду мҩаԥнагоит, иаарласны иара убасгьы убас етап-етапла абиблиотекатә фондқәа ашколқәа рҿы еиҭарҿыцхоит. Ҳара Очамчыра аҵарахәшаҟынтәи ҳааит аҵага шәҟәқәа аагарц. Исҭаху убриоуп, аԥхьа иргыланы ҳминистр аҵарадырра аԥхьа инаргыланы аҵара иазку аусқәа зегьы ирыдысныҳәало ҳазҭало аҵара шықәс. Хар ҳамаӡам уажәы, ҳаиқәшәаны ҳаҟоуп. Уи акык-ҩбак акәуп аурыс иҭижьуа аганахьала, аха урҭгьы ихарҭәаап ҳәа ҳгәы иаанагоит, иҵегьы аҵара аминистрра азыԥшуп, усоуп ҳара ишаҳдыруа. Егьи аԥсуа иҭырыжьуа ашәҟәқәа рзы хар ҳамаӡам, зегь рыла ҳаиқәшәахоуп. Уажәы аԥхьагьы ҳаухьеит, уажәы иаҳзымхо ҳәа, абас нас иԥжәаз ыҟоуп, ииӡаз ыҟоуп, убри азыҳәан ихаҳарҭәаауеит уажәы иҳауала. Гагра иаатит Аԥсны афырхаҵа Салыбеи Арӡынба игәалашәара иазку Урыстәылатәи апкьаҭымпыл азы атурнир ахԥатәи акатегориа Аиааира ахраҿы. Уи еиднакылеит Аԥсни Урыстәылеи рҟынтәи 50-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Атурнир аартра иалахәын ҳҭыхратә гәыԥ. Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә гимнқәа ирыҵаҽырбо, абираҟқәа зхашәыршәыруа атеннис асырҭатә дәы иаақәлеит аспортсменцәа ҿарацәа. Ахәмарра иалагаанӡа дара ирыҭан ргәы шьҭызхуа агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Уи инаҷыданы, хаҭала ахәмарыҩцәа рзы инагӡан аԥсуа кәашара. Абасала, иаартын Аԥсны афырхаҵа Салыбеи Арӡынба игәалашәара иазку Урыстәылатәи апкьаҭымпыл тур ахԥатәи акатегориа Аиааира ахраҿы. Ахәмаррахь ииасаанӡа аспортсменцәа ирыҭан абжьгарақәа, иҟаҵан азеиӷьшьарақәа. Срышәагамзаап, иахьа абра ахәыҷқәа иҟоу анацәа, абацәа, шәыхәыҷқәа шәрыцуп. Иҟашәҵоз зегьы Аԥсны азыноуп изыҟашәҵо, аҿар игылоу Аԥсны дырԥшӡо, абриоу атурнирқәа иҟоу иахьа Ака Арӡынба аџьабаа збаз, ихы ақәиҵеит Аԥсны азын, абри атурнир имҩаԥырго абра, абри аҟынтә, аҭыԥ аҟынтә аиааира дуӡӡақәа ргәы адәахьы рымкәа Анцәа иҟаиҵааит. Анаҩс ииасит зегьы ззыԥшыз аицлабрахь. Апкьаҭымпыл тур иалахәуп 50-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа Аԥсни Урыстәылеи рҟынтәи. Ахәмарра амҽхак аҭбаара зеиԥшроу еилышәкаарц еиқәыҳаԥхьаӡап иалахәу ақалақьқәа: Тиумень, Москва, Шәача, Краснодар, Киров, Белгород, Саратов, Черкесск, иара убас ҳара ҳақалақьқәа: Гагра, Гәдоуҭа, Пицунда, Аҟәа. Иазгәаҭатәуп ахәмаррақәа хәымш ишымҩаԥысло. Афинал ахь днеиуеит зегь раасҭа иӷәӷәоу. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарызҳауала, аҩаша нанҳәамза 25 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ишәшьуеит, ҽынла аамҭа-аамҭала ақәа леира алшоит, идыдуеит. Аҳауа аԥхарра 26–31 градус, уахынла 18–23. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.